Ina tau 50 i pōhiritia e Haina i tētahi kaitaki kiriata Māori ki te whakaahua i a rātou e noho tōpū nei i nā tikanga ture o te wā. Ko Rāmai Hayward te tangata e kōrerotia nei, inā pō i whakaputaina tana kiriata Inside Red China, engari kua whakareia ki te whakanui i te rā whakahirahira o Haina. Anei te pūrongo a Peata Melbourne. Ko Rāmai Hayward tēnei e korowaihia ana i te taona nā Kīngi Koroki i runga i nā pokohiwi o Tiamana Mao. He wā motuhake i kapohia ake mō tana whakaaturanga Inside Red China. It's a remarkable bit of work done by our people 57 years ago when it was really hard to do that. I tonohia atu rāua ko tōna hoa rangatira Rudall Hayward e Haina i te tau 57, i taea ai hoki e rāua te kapo i tēnā, i tēnā ōna āhua o Haina. Aunty and, and, and Rudall um, and the likes of Rewi Alley that they wanted to forge those links with, with New Zealand and China. Wasn't she gorgeous? What a babe, huh? She wrote it, she was there, and to pull that off, and people forget. And our history is so short in this country. We, we need to remember it and we need to make it accessible. Kua whakapaepaehia te whakaaturangi ināianei mā tēnei kōpae. Inapō rā i whakakao atu ētahi rangatira nō konei, nō Haina hoki, hei whakanui i tēnei rawa, ka tahi, i te whanaungatanga i waenga i ngā whenua e rua, ka rua. Me te mōhio o te taumaha ki te uru ki Haina me tētahi kāmera ina tau ki muri. I don't think they were threatening. So when they're not threatening, they could they had the ability to, to go in there and, and, and see what they saw. It's just It would be unheard of today. I kohaina tēnei korowai ki Haina e Rāmai, ina tau whai ake i kitea atu i te whare pupuri taonga o Haina, i whakahokia mai ki te wā kāinga i tērā tau, kai te papa e tau ana ināianei. Even though they grew globally, they maintained their culture. She identified with that, and she identified that with her for herself as well. You know, she became a businesswoman, maintaining her cultural links. She was a staunch activist to the end of her days. He rawa tēnei e kawea nei nā hītori mō nā rā kai mua me te hononga tahi ki te whenua o Haina. Peata Melbourne, Te Karere.